Nyob zoo yom, nyob zoo peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tag kis no sawv los txog muaj ib qho xov xwm tawm tshiab na. Saib raws li daim duab ntawm no na yom. Daim duab ntawm no lawv muab coj los post rau saum Facebook, tsis paub tias yog dab tsi tiam sis mas raws li lawv sau thiab tus thaij no nws hais rau hauv no no mas hais tias yog khub hluas nkauj hluas nraug no mus sib deev no na. Mus sib deev, lawv ntes tau nyob tom tsev so los yog tom Npaj Phab. Ces lawv sau tias khub no nyob rau nram Lav Xaus no na yom, nyob rau nram Lav Xaus ces ntshe tus poj niam ntawm no yog Hmoob Mes Kas poj niam lawm no. Ces zaum no lawv soj soj tau ces lawv thiaj li tuaj ntes tau nyob rau tom lub Npaj Phab uas City dab tsi ntawm no no na. Mas xyoo no kuv kuj mus mus Lav Xaus thiab kuv pom tau tias lub nroog Lav Xaus no yog ib lub nroog uas Hmoob Mes Kas tsis tshua mus yuav poj niam pes tsawg, thiab Hmoob Mes Kas ncig tsis tshua txog pes tsawg, feem ntau Hmoob Mes Kas pheej yuav los ncig rau sab Xeev Khuam sab Vees Cas pem no xwb. Tiam sis mas hluas nkauj Hmoob Lav Xaus mas yeej muaj cov zoo nkauj coob kawg nkaus thiab na. Tiam sis mas nyob rau sab Lav Xaus no no mas raws li kuv pom thiab kuv ntsuas tau ntawm kuv tus kheej xwb os, kuv pom tau tias nyob sab Lav Xaus no mas lawv muaj ntsis coj zoo li ib yam li pem sab pem Tshiab Ob thiab yom. Ib yam cov tib neeg mas lawv feem coob lawv yeej yog neeg muaj nyiaj ntau dua cov neeg thuaj pais lawm na. Ces pom li no mas kuj hlub peb cov kwv tij Hmoob Mes Kas kawg li thiab. Txhawj txhawj xeeb txog Hmoob Mes Kas, cov kwv tij Hmoob Mes Kas kawg thiab na. Thiaj li muab coj los tham rau sawv daws ua kev xav kev kawm hais tias ua ntej nej yuav los yuav poj niam teb chaws no, nej kuj soj kom zoo, ntsuas kom yog yog mam yuav nawb mog. Nej yuav tau cov neeg siab tsis ncaj tsis ncees, tsis ua siab ncaj ncees rau nej ces yuav ua rau nej poob nyiaj ntau ntau tsis tag, tseem ua rau nej nyuaj siab thiab ntsib kev nyuaj siab ntxhov plawv thiab. Mas khub hluas nkauj hluas nraug ntawm no ces tus txiv yog Hmoob Yaj, ho tus niam no yog, los yog tus hluas nkauj no yog Hmoob Vwj no na. Ces Hmoob Vwj no mas feem coob mas nyob sab Lav Xaus mas Hmoob Vwj mas tej zaum nyob rau puag nram lawv zos Naj Kas Tas los sab nram no mas Hmoob Vwj coob heev, tsis paub tias seb puas yog nyob nrad tuaj, tiam sis nyob sab Lav Xaus ces Hmoob Vwj ces feem coob ces nyob rau nrad xwb. Kuj tsis paub tias puas yog nyob nrad, tab sis kuv kha pais Lav Xaus ces kuv pom mas sab nrad mas Hmoob Vwj coob kawg nkaus na, muaj cov nkauj Hmoob Vwj coob zoo nkauj kawg thiab. Es kuv yuav muab qhov niag lawv sau ntawm no nyeem rau nej sawv daws tau saib na. Hmoob Nplog nyob Lav Xaus lab 20 tus hluas nraug yog Hmoob Yaj, tus poj niam yog Hmoob Vwj. Deev Hmoob Mes Kas poj niam raug tub ceev xwm txhom coj mus kaw thiab yuav raug nplua nyiaj thim 10,000 dollar rov qab rau Hmoob Mes Kas, vim Hmoob Mes Kas siv nyiaj tas 70,000 rau tus ntxhais no lawm no na. Yom, heev tag tag lawm khub no na. Lub ntsej muag no kuv tsis paub tus neeg no tiam sis mas tus no mas kuj ntxim zoo nraug kawg li thiab, lub ntsej muag xyoo plaub muaj ntsis khw phab ej, tus phab ej tas laus pem xeev thiab, tab sis nyaj tsis yog. Zoo siab na, zoo siab nej cov tub ceev xwm nej ua hauj lwm zoo kawg nkaus thiab, zaum no nej kuj ntes tau lawm. Xav kom peb cov tub ceev xwm los yog peb cov nom cov tswv peb ho ua txoj hauj lwm kom ruaj nreg zoo no thiab, es thiaj li muaj kev ncaj ncees rau ob tog na. Es kuv muab tham qhia li no rau nej xwb os. Sawv daws soj ntsuam, sawv daws mam soj ntsuam mus seb khub nkauj nraug no lawv yuav puas nplua tau nyiaj li cas thiab. Tus hluas nkauj ces yog tus ntawm no na, nws kuj npog ntaub tas lawm. Kuj tsis pom ntsej muag, tus hluas nraug los kuj pom tsis tseeb thiab vim lawv xuas xov tooj thaij hmo ntuj xwb ces deb deb xwb ces pom tsis tshua tseeb. Es qhov no yog qhov xov xwm tshiab tshiab kub kub no na. Sawv daws mam soj ntsuam mus seb lawv puas muab hais xov xwm los yog lawv puas qhia dab tsi ntau tuaj ntxiv hais tias tus Hmoob Mes Kas no ne ho yog leej twg, thiab tus poj niam no ne nws puas yuav tau tseeb lawm tiag pob los yog li cas. Es peb mam soj ntsuam saib txuas mus ntxiv nawb mog. Ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua rau qhov xov xwm tshiab tom ntej no thiab.